Республикӑра ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшчен Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти ҫӗршыври фестиваль иртет. Вӑл иртнӗ ҫул пуҫарнӑ анлӑ проектӑн малалли ӗҫӗ. Фестивале 68 регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паянхи куна Адыгея, Коми, Хакас республикисенчи тата Омск облаҫӗнчи ӑстасем хӑйсен ӗҫне вӗҫленӗ. Тӗрленӗ Раҫҫей картти чылай региона пӗрлештерекен мӑнаҫлӑ, илемлӗ фестиваль пулӗ. Чи малтанах эрешленӗ ӗҫе Адыгея Республики ярса панӑ. Вӑл Краснодар тӑрӑхӗнчи пӗчӗк кӑна субъект. Ҫавӑнпа Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттинче вӑл курӑнман тесен те юрать. Халӗ вара унпа туллин паллашма пулать. Симӗс бархат ҫинче ылтӑн тата кӗмӗл ҫипсемпе наци паллисене эрешленӗ. Хальхинче ӗнтӗ самай пысӑк пулнине кура размерӗ, кунта эпир республика ҫинчен урӑхларах пӗлетпӗр, вӑл пире урӑхла уҫӑлать. Унччен эпир ҫак панулми хутлӑхӗ пулнине кӑна пӗлнӗ, карта тӑрӑх пӑхса ҫак Адыгей ҫинчен. Халь эпир пӗлетпӗр унта дольменсен вырӑнӗсем питӗ нумаййи паллӑ. Тата выльӑхсем, шултра мӑйракаллӑ выльӑхсем тата Адыгей сырӗ тунӑ пирки кунта пире кӑтартсах параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тулӑ унта лайӑх ӳсет, кукуруз ӳстереҫҫӗ. Ҫакна эпир символсем урлӑ куратпӑр. Омск облаҫӗн картти вара самай пысӑк пулса тухнӑ. Кунта 32 район тӗррине, ҫӗввине сӑнланӑ. Маҫтӑрсем ытларах хӗрлӗ тӗспе усӑ курнӑ. Симӗс кӑвак ҫипсемпе вара вӑрмансене тата юрпа витӗннӗ лаптӑксене палӑртнӑ. Кунта ӗнтӗ пӗтӗм ҫӗртен пухӑннӑ халӑхӑн тӗрри тӗрӗссипе каласан. Кунта ӗнтӗ управ паллисем, ку вӑл пирӗн ҫӑлтӑр палли, ку вӑл хӗвел палли. Эпир ӑна пӗтӗм ҫӗртре куратпӑр ҫак, эпир чӑваш ҫӑлтӑрӗ теме пултаратпӑр. Унпа юнашарри те, аялараххи те. Кун пек символсем питӗ нумай. Шӑп ҫаксем ӗнтӗ вӗсем чи вӑйлӑ управ паллисем. Тата калас пулсан, куллен кун усӑ куракан япаласенчен илсе тӗрленӗ япаласем те пур кунта. Сӑмахран, алшӑлли пуҫӗ, ҫанӑ тӗрри. Коми Республикинчи ӑстасем те тӗлӗнмелле илемлӗ картта хатӗрленӗ. Йывӑҫран тата тӑмран тунӑ пайсемпе усӑ курнӑ. Кунта нумай чӗрчуна сӑнланӑ. Кайӑксем, пулӑсем, тилӗ, пӑши. Хакассен картти те тыткӑнлать. Хура ҫинче ҫап-ҫутӑ тӗссемпе курӑк чечек тӗнчине тӗрленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра хӑйсен ӗҫӗсене Камчатка, Калининград облаҫӗсем ярса памалла. Ҫак илемлӗхпе вара ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче уҫӑлакан тӗрленӗ карттӑсен фестивалӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Андрей Шоклев.